Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Ассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин сайидина аввалин вал ахирин. Я мадад, я мадад, я мадад. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам. Я мадад, я мадад, я мадад. Садати асхаби Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам. Я мадад, я мадад, я мадад. Машайхна фи тарикат Нақшбандия الخليخ. يا دستور. يا مداد يا مداد. مولانا سلطان الشيخ محمد محمد أديل نقشبندي رباني يا دستور. يا مداد يا مداد يا مداد. مولانا سلطان الشيخ محمد نديم أديل حقاني رباني يا دستور. يا مداد يا مداد يا مداد. مولانا سلطان الشيخ عبد الله فايز داغستاني يا دستور. Да. Йомалар мөбәрәк булһын. Бөгөн Аллаһ Тәғәләнең ошо бөйөк изге көнөндә хатым ҡылған үтәргә Аллаһ ҡаналлар яғылсын ниәт ҡылабыҙ. Бөгөн ошо көндә 10 декабрь көнө беҙҙең башҡорт халҡының бөйөк, арҙаҡлы, бөтә донъяға билдәле, күренекле улы Зәки Вәлидов олатайға 130 йылы йәше тулды. Әлхәмдүлилләһ. 130 йыл үтһә лә Зәки Вәлидов халҡыбыҙҙың хәтерендә. Халҡыбыҙ ололай, халҡыбыҙ ғорурлана. Зәки Вәлидов олатайҙы бөтә донъя белә. Турция, Германия, Англия, Франция, яҡын тирәләге илдәр, Үзбәкстан, Ҡаҙағстан, Төркмәнстан, аның исемендә урамдар, майҙандар, Стамбулда, Стамбул университетының алдында аңа бюст тора, Петербургта аның бюсты тора, иншалла, Уфала ла булыр. Аның исемендә бик матур үҙәк урамдарҙың береһе аның исемен йөрөтә. Аллаға шөкөр, әлхәмдүлилләһ. Китаплар сыҡты, кино сыҡты. Халыҡ хәтерләй, халыҡ ғорурлана. Шул уҡ ваҡытта беҙҙең бурысыбыҙ һәр ваҡыт хәтерҙә генә тотоу түгел, аның әйткән һүҙен, аның ниәтләгән эшен дауам итеү. Зәки Вәлидов олатай ифрат ҙур кеше. Ул билдәле сәйәсмән, беҙҙең Башҡортостан Республикаһына нигеҙ һалыусы, беҙҙең күренекле сәйәсмән һәм дә бөтә Рәсәй федерализмының нигеҙ һалыусыларының береһе. Шуңа Зәки Вәлидовҡа рәхмәтле булырға бурыслылар Рәсәйҙең бөтә булған халыҡтары ла, бөтә төрки халҡы, төрки донъяһы. Беҙ үҙебеҙҙең һәр бер ғәмәлебеҙҙә, бергәләп уҡыған намаҙларыбыҙҙа, айырым уҡыған намаҙларыбыҙҙа, аҙна һайын әйткән ошондай йәмәғәт зикерләрендә, хәтемдәрҙә беҙ Зәки Вәлидов олатайҙың исемен һәр ваҡыт иҫкә алабыҙ. Аның өсөн доға уҡыйбыҙ. Аллаһ Тәғәләнән һорайбыҙ. Үтенәбеҙ. Аллаһы Тәғәлә үҙенең хозурында, ҡаршыһында Зәки Вәлидов олатайҙың дәрәжәһен, мәҡәмен юғарыраҡ күтәрһен тип. Зәки Вәлидов әйтеп ҡалдырған, ул әле лә беҙҙең бурысыбыҙ. Динегеҙ, динебеҙҙе, телебеҙҙе, еребеҙҙе һаҡлағыҙ. Бөтә булған көсөгөҙҙө шуңа һалығыҙ тип. Әлеге көндә лә беҙҙең бурысыбыҙ ихлас динебеҙҙе, телебеҙҙе, еребеҙҙе һаҡлауҙа. Ул хәтирәләрендә был әйтелгән башҡорт халҡына асыҡ хатта хәтирәләрендә бер-ике урында әйтеп китә. Динебеҙҙе һаҡлағыҙ. Динебеҙҙе һаҡлаһағыҙ, динебеҙҙе һаҡлаһағыҙ, телебеҙҙе лә, еребеҙҙе лә һаҡларһығыҙ тип. Бында ла бик ҙур мәғәнә һалынған. Дин аша, иман аша, ихлас иман аша килә беҙҙең һаҡлана аҫабалыҡ. Беҙҙең халыҡ, башҡорт халҡы аҫаба халыҡ. Аҫабалыҡ ул ихлас иман. Аҫабалыҡ ул Аллаһы Тәғәлә менән ҡеүәтле, даими ихлас бәйләнеш. Аҫабалыҡтың күренештәре күп. Шуларҙың береһе генә ергә хосуси хоҡуҡ, илгә хакимлек итеү. Ә иң ҙур, иң мөһим аҫабалыҡтың сифаты ул иман, ихлас иман, Аллаһы Тәғәлә менән ихлас, ата-бабалар кеүек ихлас бәйләнештә, ихлас диндә булыу. Ошо турала Зәки Вәлидов олатайҙың хәтирәләрендә бер әйткән бик тә мөһим, тәрән мәғәнәле һүҙе бар. Ул һөйләмгә артыҡ иғтибар итеп бармайбыҙ. Иғтибар итмәйҙәр, дөрөҫөн әйткәндә. Зәки Вәлидов олатай әйткән, әгәр ҙә минең тормош юлымда Зайнулла, мәшһүр Зайнулла ишан Расулов, Ғабдулла Сәйҙи ишан, Ғатаулла ишан кеүек мәшһүр башҡорт халҡының шәхестәре осрап фатиха бирмәһәләр, мин үҙемдең күп замандаштарым кеүек берәй бай сауҙагәрҙең приказчигы булыр инем тигән. Ул беҙгә ишара яһай, беҙҙең әлеге быуынға, киләсәк быуындарға ишара яһай. Ошо әүлиәләр юлынан Зайнулла ишан Расулов, Ғабдулла Сәйҙи ишан, Ғатаулла ишан, Пәйғәмбәребеҙ Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи ва сәлләмдең Аллаһ Тәғәләгә яҡынайыу юлынан барығыҙ. Шул ваҡытта еңеүсе булырһығыҙ. Шул ваҡытта ғүмерле булырһығыҙ тигән һүҙе ул. Зәки Вәлидов ниндәй генә ауыр хәлдәрҙә булмаһа ла, ул һәр ваҡыт еңеүсе булып сыҡҡан. Турцияла ла, Германияла ла, политик булараҡ та, сәйәсмән булараҡ та ул һәр ваҡыт еңеүсе, әле лә еңеүсе. Сөнки ул беҙҙең һәр беребеҙҙең йөрәгендә, һәр беребеҙҙең күңелендә. Ул ҡайҙан килә? Ул Аллаһ Тәғәләнән килә. Бөтә нәмә Аллаһ Тәғәләнән. Аллаһ Тәғәләнең әмере менән килә беҙҙең йөрәктәребеҙгә. Беҙҙең халҡыбыҙ араһында шундай бөйөк шәхестәребеҙ, Аллаға шөкөр, әлхәмдүлилләһ, ифрат күп. Беҙҙең халыҡ шаһит халыҡ. Беҙҙең күп кенә ата-бабаларыбыҙ Аллаһ хаҡына, Алла ризалығы өсөн ерен, телен, динен һаҡлап шаһит булып киткән. Баштарын һалғандар, йәндәрен аямағандар. Аллаһ хаҡына, Алла ризалығы өсөн был донъянан еңел киткәндәр. Сөнки алар һәр ваҡыт йәшәгәндәр мәңгелек аң менән, мәңгелек ҡиммәттәр менән, мәңгелектең һәм сикһеҙлектең мәғәнәһен аңлап йәшәгәндәр. Был донъяның ваҡытлыса Ғына түгел, был донъяның ул мәңгелеккә бер һынау ғына икәнен аңлап, мәңгелектең ҡиммәтен, мәңгелектең бөйөклөгөн, сикһеҙлеген аңлап йәшәгәндәр. Шуның өсөн беҙҙең халыҡ араһында, Аллаға шөкөр, һәр ваҡыт Зәйнулла ишан кеүек әүлиәләр ифрат күп булған. Аллаһ Тәғәлә Ҡөрьәндә әйтә: һеҙ Аллаһ Тәғәлә юлындағы ларҙы үлгән тип әйтмәгеҙ. Алар тереләр, тик һеҙ аларҙы тоймайһығыҙ. Ул беҙҙең шаһит булып киткән бөйөк ата-бабаларыбыҙға иң беренсенән ҡағыла. Салават батырыбыҙға, Алдар батыр, Кинйә Арыҫланов, Кесебикә инәйләребеҙ кеүек халҡыбыҙҙың шаһит булып киткән шәхестәренә ҡағыла. Аларҙың